Ating Ego naashaba abo boona abarikwenda za looni okuza omuri za banka eziikiriziibwe. Naagira ngu obwire tiburi hare okureeba ngu eby'okwegura empiiha omu ngaro byahwaho. Most importantly we want to hear, we wanted to get a feedback from the people of Mbarara and the Ankole sub-region to, to hear from them how do they view the work of Bank of Uganda in terms of its mandate and also in terms of the program that we're implementing. Omuny'eishengyerokazi ahabwa disiturikiti ya Mbarara, Margaret Rwebyambu ayorekire okukwatwaho ahabw'obuzibu obukiri omu kukozesa za mobile money. Eki twine kukora n'okureeba ngu nka mobile money ziizire, naaba ninza kugura ekitookye, ou ndikuza kukiguraho aine mobile money, naanye esente ziri aha mobile money, omu mwanya gw'okwihayo esente tukakwata pepa tukahaanisiganya esente ezo, tukozese mobile money, obiike ahari ka mobile kaawe naanye mbiike ahari ka mobile kangye, tukyendeeze okukwata esente na Bank of Uganda ekyendeeze aha sente ezi erikukozesa kwozya sente ezo. What are some of the challenges that they are facing? So we were having an interaction with them to hear from them and maybe discuss possible solutions to overcoming all these challenges. And I must say it has been a very, very fruitful discussion. RCC wa Mbarara City, Lieutenant Colonel James Mwesigye nawe ekigambo kya Kafuna agire ngu abantu bakishangiremu oburemeezi bw'amaani. Kibaga ery'obwizooba kafuna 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 by the way kafuna n'erya abashuma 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 kwonka mwikanga mukurata abashuma abashuma babaiba abashuma babaita. Omugandi, abeebembezi omu kyanga kya Ankole nibenda ngu obwire bw'okwehandiikisa n'okushwijuma enkarira za Yellow Book kwongyezibweyo. Aba nibagira ngu obwire obuhairweyo tiburikumara. Kwonka obwire bu batuhaire n'obwire bukye, enaku ishatu, enaku ina kuza kweshwijuma. Hati abamwe bari Kampala abantu bangye ba Kampala nibenda kwija kuteerera kunu, aba Mbarara nibenda kwija kuteerera Ntungamo. Kwonka transport ekatemba, tibakaizire kwija kwehandiikisa. Kandi ngu wakingaho after 3 days enaku ishatu kuzaho wakingaho nyowe nindeeba ngu twine okukigarukamu. NRM gavumenti etuhaire obwire ebiro bikye by'okuhandiikisa abantu baitu abarikuza omu register. Egi ni exercise y'amaani ahabw'okuba NRM n'ekibiina ky'amaani munonga omu ihanga eri, tokufa eky'okukiheereza esande emwe ninga ebiro bina ngu bahandiike abantu boona abu baahweireyo. Hariho abantu abu batarimu omu maka, hariho abantu abu batayayire, hariho abaana abari aha ishomero. Obwire tibukamaraga. Kandi obumwe n'obumwe ahabw'okubona eby'okuteganisa aha n'aha abantu boona nibabaasa obuteehandiikisa harimu abarwaire, harimu abari ahanda, harimu abajanjabire. So mbwenu obumwe nooyeshanga ngu n'obu waakumara okwezi noohandiikisa hariho obumwe obundi otarabaase kwehandiikisa. Omu muringo nigwo gumwe, emwe aha minyeeto erikuhagira NRM omu disiturikiti ya Rwampara nibenda abakuru omu kigombe kyabo okuta amaani aha miringo eriyo nekozesibwa okuhandiika abantu omu byaro. These registers we are making zishemereire kuba nizicorrespondinga n'eza national because abakuza kuza omu register egi, voters ba nrm bashemereire kuba nibo nibaza omu national register. Ahabw'enshonga nikyo ki naagambira Civic Education Nainga kuza aha gurawundi kwegyesa abantu ahabw'enki nibateera akaruuru, ahabw'enki nibeehandiikisa kuza omu rwegesita, ahabw'enki nibaronda omwebembezi. Eshemereire kuba neesotinga abantu abo ekabasindikira secretariat, secretariat eka-approvinga turikumanya abantu abu kuza kuba nibahandiika are they competent? Aba nibagira ngu aha murundi ogu ekigombe kiine kutamu amaani okugira ngu enshobi ezaabaire omu karuuru akaahweire tizaagaruka kubaho. Gashakwa Ali Wasswa na Elia Kiiza.